akuvuma uba ndithule na. Mlomo wam akuvuma uba ndithule na. Mlomo wam akuvuma uba ndithule na. Ndibavile besithi imbonga ibizwa. Ndabeva besithi imbonga ihlelwa. Ndabeva besithi imbonga imenywa. Ndaphinde ndabeva besithi imbonga igxothwa amaXhosa kuthi. Qhuqhe nqolo yogoduka. Xaphe xaluxhwili. Ndini. Nyakandini amakhanda. Kunzaba ikhuza ukuhlaba ingekahlabi. Ngila ngophondo gamle bhejana. Bethubuye eMxhosa. Bethubuye eMzikaphalo. Ndibavile beloqa bebeqa besenza amaqashiso. Bethi umhlabe emhlabeni. Bethi ithuli elithulini. Bethi thuthuzelekani magcina ulelu zolile. Ndizothetha ngomntu ebenqula uQamata. Ndizothetha ngomntu ebethanda uQamata. Ndizothetha ngomntu ebehlonipha uQamata. Ndizothi kuwe ke Qamata uzuqamate ngobuqamata bakho. Ithi nzwakazi mathamba amhlophe mathambalela ukuthula. Zenibamkela uzolile ngoba umnqulile uQamata. Ithi nzwakazi mandithi kuni Zolile was a VIP emhlabeni kaYona. He was the very important person. The very important patriot. The very important philosopher. But moreover, he was the cornerstone of Kankopane. Dizoti kuwe Malputi. You are the gold. The original gold. The continental gold. She is the global gold. Hey! Dizoti kuwe sweetheart. Mkhulu Zolilambe. Umsebenzi wakho ufezile. Ndifuna ukukhalimela ukufa. Ndithi kufa ndini akufa. Kufa ndini akufi. Kufa ulutshaba. Ubezinyembezi zilapha bezizisithepisi. Ngendisenyuka ndiye kuYuQamata. Ndithi khawuphinde usibone kuzolile. Xa kunayo nje ohlulwe lixesha. Lisukela phala ngakumbi elihashi. Ndizothi kuni mkhulule nahambe. Waqha ukujinga imaXhosa besadlala abantwana. Yaphela irhali sisathunga ngononophelo. Ndizothi kuni bomgcina akulahlwa mbeleko ngakufela. Mkhulule nahambe uzolile. Goduka Chopho goduka. Goduka Khamela goduka. Goduka nokwindla goduka. Uzufika kumhlaba ongaphezulu ungabili dimoni. Kwakube sisinyanye esihle kumka khona abantwana. Uzufika kumanyanga amathamba amhlophe alela ukuthula. Uthi sithetha amakho. Ndengcile. Yo. Thumela phansi. Hlabukhangele. Ndithi manicamagushe. Kwena. Sizalwe nguye ke lo. Ndithi manicamagushe ke ndingatyanga xesha ndibulise